Pini bang ni linali tum han labangso video along non hejong government a hin penstami pangdak pon tulilo Adhar card labang ke update vek nang po lapen koson se ka update ning ma labangso puthak ni linali tum han labangso video along the thini westame nang than pachini ponik po lapen nilimen ke kadok avita chinla nilimen la ke avinas teron lapen non ali tum kilang bom labang ke Karbi 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si kumani abang pu abang phi jong si nang ka humri mi do pulte nali tum ko chinghon pen subscribe gon la pena dung hetta bella jan dui da kanali tum ber poni denon la polte monon pini li ajada son mate ajada video le labang so YouTube channel lang upload stami nali tum kilang long da prai mate kachin da prai ya fano la pen ko son son sika update ning ma la pen ko pupi document se kinaing ma la so video or lo le pin tiek pen lang pononang mate jethan pononang lapen la update abang nali tum dak pen thek polong ikpo dak to ka do nali tum la screen along thek polong age nili dak color bang change ikpo nali tum theng le dedi lalo la age between 5 and 15 years at the time of enrollment the resident should furnish all biometrics for updates when the resident attains age of 15 years age 15 years at the time of enrollment residents are recommended to update their biometrics data every 10 years la sidak bange update nang ikpo la 10 years kan cap jong se Adhar card smartat pen kan cap jong se playing lo pulte nali tum update nang po kali pulote dak sab saka siksak do po la pen arta ningkan fo ningkan kre fo atum han stame ningkan cap jong senon arta chok iglo pulte la bangai nang litum update ning kinang sot posi la dak bangai ing son sonista tokpon iglo ngasi koson maka update ning offline la pen online a process ni dia sab sunali tum han nang piklang pon ikpot hiek pen ngasi ka update ning la bang la son hello nang litum kinang sot documents aprang ko so documents pen nang litum update kai fly mama te customer mala Adhar card bangai la bang so documents sinang litum pinang po mate hol so process sinang litum damik nang po lapen online da do offline da do dak peklang pon nili nang than pon ikpon lapen nang litum stame nang lang dun ikbom lapen la son son video ke lang long bom ya fa nang litum labang so YouTube channel bang dak subscribe ikon lapen adung het stame bel arjan di dak kanal litum ber pon denu kalau pulte ajat update da son stana litum chini ik thaipo mate arjulong da prang po lapen la so update ki bang labang dak 3 Oktober ke dam tanga ciklo sia dak update ki bang nali tum la data thek ponong ikpo tang te pada depin pen pangcheng pononang la pen nali tum la so video description along link long ya la so link long nali tum dam igon la pen la bang so link long wang det pen finally tum thing no la dak la so chiklang po welcome to my Adhar mate la bang unique identification authority of India website do la bang ke la pen puthot nali tum la update thek long i dak pen option long pon igi la option nalitum langle apra nalitum dak fingerprint arjan theklong la screen alo la bangso fingerprint aber nalitum login pu theklong la dak nalitum login pa prang nang po la login adim nalitum bersi dak be adat login po nang la bang nili nang piklang pon ikpon nalitum afan la penalitum la bangso process la bang ke mobile jang si akime sena mobile pu nalitum mobile pen stame update ikme la pen jang si mobile avi pu nalitum te bokhet Adhar center long dam pen stame nalitum la bangso update bangke update ikdam me galo la pen especially keminai la bangke PC mate laptop la hi minai la sido pul nalitum PC laptop pen le update ikon la pen dak thekloin nalitum la screen along the site cannot be reached mane dak network sab so problem hoy dite nili long bangke la pen login ya fanalitum dak thek polong po Adhar card nalitum chipinang po Adhar card la screen long nalitum capture thek long le deta hai non capture bang ikelo nalitum da Adhar number chipi pen nalitum la capture thek loi yala bangso capture nalitum la dak fill up nang po la pen send OTP long ber po OTP ban nalitum Adhar card long killing a mobile number long OTP bang lepo la bang so OTP nalitum dak ber nang po ber det pen fill login pon fit melo pada depin pen lista me dak Adhar number ber equal pen aprang process nang lang dun igon lapen nilidak login ela nalitum thek pon longi nilidak login tang ela lapen login det pen finalitum la pu dak thek longi la profile arjan dak chi ber lo pulte nalitum
dang nalitum Adhar details bang dang chiklang ikpo lapen nalitum chilang pon ikmelo lapen ka update dia fan nalitum dak pen tek ponlong ige nili nampiklang ponlong ikpo nampiklang pon ikpo lapen dak pen nalitum la download Adhar lapen order Adhar PBC card lapen online update service lapen bank linking status dason tak tak sidak generate virtual ID lapen log unlock biometrics penan dak pen nalitum online claim pon mi stamin nang litum non kidam ning bang ke la online update service la bang sodim nang litum ber ik nang pon login det benefit dak ber det benefit dak na chiklang you already have the active draft nili dak draft long ki bitang do mate submit tang do nang litum dak thek ponong po screen alo lasinili draft long pen bang nili la dak delete po nili la hai delete ik thai po la pen nili ako puthot dak dam thu ik po la pen online Adhar service nili la pangso dim beri galo online Adhar service la pen non dak loading lo asap so la pen ali tum dak thek pon longi nili jum nang wong pi ik pon ali tum pon la pen dak hini option long pon igi ing si bangke dak head of family basics address update dak bang update no la bang non wang vela la pen ing si bang ke nali tum na thek polong po update Adhar online nali tum dak pen ka update pon me la bang ke name date of birth gender la pen Adhar sorry dekta address la pen data totally nali tum dak pen update pon me lo la sitang te pader de pen nili asap so process thiek a process tampik lang pon ek pon nali tum la update Adhar online la bang so dim nali tum ber ik nang po dak ber ik det benefit nang litum dak thek loi pena an dak ke tok loson thek pon loi nang litum lahai nang litum lang pon ik thaino la pen pore pon ik thaino la pen puthot nang litum la update thek loi proceed to update Adhar labang sodin nang litum ber ik nang po dak sab so loading ik po nang litum chonghong ik chen nang po la kal loading bangke la pen nili la so video bang pading oi elo athima video ding ong ta heno la pen puthot dak back long wang thuju nang litum dak thek loi try pon tu dan aku batang si nili video bang pucing ton pon ikok po lapen aprang proses bang nili dak pen dam do dak po athiman nili la mobile long sab so dak problem do hoy nili non ber ikpona li tum theng na putha proceed to Adhar update continue la nali tum theklong la ke appen will could not complete your request due to temporary errors pubam la nili try ola amuta nili pena nili try iglo la pena prang bang emi la pena nang litum dak thek ponong pola son option si bang iglo la sila so la pena prang bang nili dak pen nang than ponong le det pop bon stamen nili dak as thiek pen nang litum nang than pon ikpo nang litum online update service long berdet nang litum la thekling update Adhar online la bang sodim nang litum ber ignang pu la pen nang litum option longi name la pen address la pen date of birth la pen copy pi man nang litum update igmelo la pen kinang so ada ingsi documents nang litum upload nang po documents uploaded pen finalitum 50 rupees back payment nang po 50 rupees payment that benefit nang litum labangso enrollment mate acknowledgement alo nang litum long ek pola pen 30 days kalte 15 days nang litum hong nang po la pen nang litum Adhar card bange update ikpo la pen offline na process ban nili nang piklang ek po nang litum phone la pen puthon nang litum UDAI .gov.in labangso website long wang ik nang po lapen dang wang ik de pen final litum la update Adhar po thek loing labangso dim nang litum ber ik nang po labang ke offline process la nili nang than pon ik po lapen update Adhar po dim ber ik de pen litum atheng no kapre ga page mate kapre ga jan dang chiklang ik po nang litum dak chonghong ik chenon lapen puthat wang elo nang litum dak thek pon long ik po lapen dak pen nang litum update address in your Adhar lapen Adhar update history la son do nang litum dak pen thek pon po lapen nalitum update address in dak thek long update address dak bangali lo la nalitum la dak thek ponong po la loading that benefit update your Adhar data nalitum dak thek long la bang sodim nalitum ber ignang po dak ber ik that pen loading po sabso la mobile long bang sabso problem do chat la storage bang dak playing set ma nalitum dak thek long storage space running out nalitum la screen long thek polong po lapen lason nang klang ik po lapen nalitum dak state thek long state lapen
postal mate pin code lapen search box theklongin nalitum laki thom option long pon igi lapen nalitum dak pin code adim ber iknang po nalitum state long le ber iktame lapen search box long le ber iktame stame joy chat bang la pin code adim sigi joy chat la lapen nalitum dak postal mate pin code nalitum ber iknang po nili ledak pin code bang 782448 ber iglo lapen nalitum la screen long ke theklong captcha bang nalitum labangso dim fill up iknang po kapil nalitum long stame captcha bang kapregi nili long stame captcha bang da kapreg D B C lapen dat ke 8M 8M lapen nili da captcha to fill up ero lapen locate as center nalitum dak pen locate as center dimber iknang po nalitum dak pin code lapen la captcha fill up data fit lapen enrollment center for nalitum dak thek pon long po labang ke nalitum offline a process lo nalitum tibokhat da nalitum pin code mate pin number pen stame kunana se Adhar office to nalitum lang ikmelo nalitum dak thek pon long la screen along one number lo mang register IPBB lapen address bang jiri kendeng lapen Karbi long dipu hatu gaung da nalitum thek pon long po last 30 days enroll 1 lapen update bang 7 nalitum dak last update dak thek pon long command to se update mala son thak nalitum la tibokhat Adhar center nalitum la pin code ber penalitum ri ikmel la penalitum offline process bang la Adhar center long dam pensi update nang poda anam ke ani bang ko an nela bang nilita dak chini ne stame kunane farung si kunane faruhini enta haila bang protected darlo nasinalitum dam pen update da update iknang ponang litum jalalo lapenili labangso 782448 dak pin code ber dat pen penang an dak nalitum la screen long theklong penang an center do lahai center long stame nalitum dam pen update dam ikmel dan chorlo a process bangke lapen online process bang nili penap kalte penap dik mulam nili labangso video semar ekpo non bang nili long technical issue mat nili bangke dam iklong leder lo lapen afrang proses bana piklang iklong leder lo la lamo nili nang thana tenglo nali tum copy ma update igna po lapen documents bang afrang kai apply copy documents pi mala so documents thon nali tum upload nang po uploaded pen finally tum payment bang pi igna po phokep anam bangke lapen det nali tum pan acknowledgement a number nang pi po lalo a process bangke lapen offline bang nili nang thana son bangke nali tum claim igon lapen nali tum na dakti bokhat pin nali tum area pin code bang ber igon lapen kunana se Adhar center duma nang ciklang iklapon nang lapen nali tum ridam iknang nelo ko sodium si duma la bangke nali tum dakpen chini lapo tangte pinya video long bal anchola lapen video nali tum kan maseron serik tha is west Karbi long adangan ta pache thang iknang lapen pelang nang lapen pena ana bang pu bang fitame chini tum siki ong ta hai ili Karbi long arlustame lapen ka chini tum banga chini lo labanga latum banga update thai ta hai po lapen ka chini tum do lang las nali tum kan maseron serik kon lapen prabjen penali tum Adhar stame update igon nili bang update igelo lapen nali tum stame update igon tangte dume thakme kado kawe Karbi 2.0 YouTube channel ke lang arat tuan pas tame nilhin pen kardom